contacto, sino a través de todo esta, este pueblo, estos amigos que también están aquí unidos para poder pedir esa gran ayuda que todos necesitamos. Vamos a hablar con el señor José. José, bon dia. Bon dia, masha danki. Contanos sobre e situacion di meneer José Sánchez. Si, manera cu bo a bisa ya ta mas cu un siman caba cu nos amigo, nos conoci ta perdi. E meneer aki tin 74 aña di edad, e ta biba su so, e no tin famia aki riba Aruba. Anos ta su famia, anos ta su amigonan. Tur dia nos tabata percura pa e ricibi su desayuno, su cuminda cayente merdia y tambe cuminda anochi. A ripara cu djasabra ora cu a bay anochi, a laga su cuminda e no tabata tey. Djadumingo mainta ta bolbe pa dun'e su desayuno, e cuminda tey, e cas ta mescos habri y nos amigo no tabata tey. Ultimo cu a mir'e ke me tabata siman pasa den e area di Ponton. E mes ta biba na Matadera, ke me nos ta pensa e mester ta den e area aki di Nort, pero p'esei nos ta pidi pueblo, e ciudadanonan di e pais Aruba, por fabor, si boso mira nos amigo, nos conoci, tuma contacto cu nos, por fabor, nos ta hopi preocupa, e tin 74 aña di edad, nos amigo Jose, e no tin famia aki, por fabor, e ta sufri di Alzheimer, ya desde añanan 2015 el a cuminsa perde memoria, awor aki e ta sufriendo di Alzheimer, ke men nos no sa si el a come, nos no sa con e ta durmiendo, p'esei nos ta pidi por fabor ciudadanonan di isla Aruba, yama nos si boso mira nan. Nos ke gradisi tambe e cuerpo policial cu ta yudando nos, policianan ta haciendo un bon trabou den esaki, awe tambe nos ta tuma contacto cu e fundacion di Alzheimer di Aruba cu tambe mesora nan kier duna nan sosten. Pero un bes mas, por fabor pueblo, ciudadanonan di e isla Aruba, nos mester di boso yudansa. Yuda nos encontra nos amigo, nos conoci, nos ruman Jose. Por fabor. Nos ta papia cu el señor Jesús Jiménez. Jesús, con e comunidad ki tanto bosonan a haci pa haya meneer José Sánchez? Sí, en realidad ta cu ya, nos tin algun dia caba buscando, nos a bay den cu auto recorre e ciudad, nos a bay den mondinan, den casnan perdi. E ta importante pa comprende cu e meneer tin Alzheimer, dus e ultimo cu por ehempel ami papia cune diarason pasa, den su cabes e tabata na un otro estado, e tabata ke bay cerca su mayornan, su famia cu nan no tey mas. Dus e ta den un otro área, den un otro époka. Dus si algun di nos, si kualke siudadano por top'é, ya, si por at least purba di papia kuné i si por at least manda un potret di dje pa por konfirmá ku ta e ku ta den tal área, pasobra hopi hende ta pensa ku a wak-e, pero tin biaha ora nos yega nos no nos no ta nos no a top'é òf por ta ta un otro hende, pero si ta manda un potret e ora ei ya nos sa, okey, a wordo mirá den tal área 15 minüt pasá, 30 minüt pasá. Tur por bai aya banda busk'el si acaso el a bai. E tin Alzheimer dus tampoco ta bon pa tampoco ta bon pa purba di hink'e di un alto of algo pasobra e por sinti su mes ataca. Djis si papia cune papia cune trankil e ta papia. E ta papia e ta bai papia spañol e ta un meneer cu tin mas cu 30 aña na Aruba. E no tin famia na Aruba e tin henter su bida na Aruba. Pero awor aki e ta atras, por ta e no ta acorda ni dje papiamento mes paso su su memoria mas reciente a wordo perdi. Dus please cualke si nos tur por purba mira den mondi den cas bandona rondona di nos cas awor aki despues di un siman e por ta na cualke area di e isla. Dus canando bo por yega te cualke punto di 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 te ultimo esquina di nos isla. Dus cualke caminda na San Nicolas, cualke caminda por tira un bista wak si ta top'el. Bo por explica un tiki mas o menos con e ta bisti? Bo ta corda mas o menos su vestimenta? Locual cu nos a scucha ta cu e tabata cu un carson cla y un t-shirt blauw, blauw cla. Pero ya, nos, e por a cambia, pero esey ta e ultimo informacion cu nos tabata tini. Con bo por describi e meneer José? Ta un persona agresivo? Kisas No, no. ciudadano por wak e? E no ta agresivo, e no ta agresivo. Djis e ta bai, si un hende tope e ta bai puntra bo si bo por duna un lift, a bai cerca su mama na bario tal, barionan cu no ta existi na Aruba, pasobra e ta den un otro, e por ta na Venezuela, e por ta un otro caminda na su mente actualmente. Entonces, e no ta realisa unda e ta ni cu ken e ta. E no ta acorda di hende tampoco awor aki. Señor Perdomo tambe nos a conversa cu bo sobre ki sector di Aruba bosonan a wordo busca meneer José Sanchez. Well, nos ta tin un búskeda na Palm Beach, e área di Palm Beach. Algun hende hasta inclusive a bisa ku nan a wak e, pero nos a buska hopi den e área ei di nort i Matadera ku ta unda e tata biba, i pero nos no haya nada. Un kos nos a ripará ku e Alzheimer ta algo hopi komun, p'esei nos ta apelá na tur pa yuda pasobra awe ta José pero mañan por ta cualkier otro, por ta un famia di cualkier di nos. P'esey nos ta pidi pa e comunidad di Aruba pa ta pendiente di esey. Nos a ripara cu hopi hende cu nos a papia di cu nan a menciona cu nan mama, nan famia tambe tin Alzheimer. P'esey por fabor yuda nos pa haya José. E tempo ta crucial pasobra hopi dia a pasa caba y Ya nos no sa su kondishon físiko kon e por ta awor aki. P'esei e ta hopi importante pa nos haye si ta posibel awe mes. Awor aki nos a ripará ke den un grupo pará na bo tras. Kiko kiko bosonan ta pensando di hasi? Kiko ta nifiká e gruponan aki? Bosonan ta bai sa di buska? Sí, wèl, manera nos a tende José no tin famia na Aruba. Esaki ta amigonan di djele y esey ta e famia. Nos a laga traha flyers y nos tin un grupo cu ta constant ta busca. Awor aki nos a caba cu e conferencia y nos a bay sigui busca den e area mas tanto cu nos a tende, nos a haya tipsnan cu nan por a wak. Si, nos ke pa e comunidad uni cu nos. Polis ta bezig cu nos, nos a pidi. Sigui pidi nan cooperacion cu esey y e institucion di Alzheimer Aruba tambe ta bezig awo ki nos a cuminsa enbolbe nan, nos ke pa nan tambe sigui yuda nos cu esey.